Sobat Serbada, gimana kabarnya hari ini? Semoga sehat terus, dan kami doakan semoga kita semua dilancarkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Baik sobatku, pada kesempatan hari ini seperti biasanya kami mau membagikan tip cara mengobati flu dan batuk. Nah, flu dan batuk ini kerap dialami oleh semua orang ya sobat. Ketika mengalami bersin dan batuk, itu tandanya ada bakteri yang masuk ke dalam tubuh. Tapi Anda jangan khawatir, kami ada tipnya bahan alam untuk mengatasi masalah flu dan batuk, terutama membunuh bakteri yang masuk ke dalam tubuh kita ya sobat. Namun sebelum memulai, Anda sudah pastikan subscribe di channel ini untuk mendukung kami, agar kami lebih semangat lagi membagikan informasi menarik tentang seputar kesehatan. Aktifkan loncengnya, agar Anda mendapatkan informasi terbaru dari kami. Dan tolong bagikan video ini ke teman maupun kerabat Anda, agar mereka juga tahu tentang informasi seputar kesehatan dari kami. Baik sobatku, mari kita mulai. Anda siapkan daun kreksen ya sobat, sebanyak 7 lembar. Nah, ini 7 lembar ya sobat. Nah, bagi yang masih belum tahu ciri-ciri dan mencari tanaman daun kreksen, nanti linknya saya taruh di deskripsi ya sobat. Nah, kemudian kalau sudah siap 7 lembar daun kreksen ini dicuci bersih agar lebih higienis dan terhindar dari kuman serta bakteri. Kemudian kalau sudah bersih, ini direbus dengan 3 gelas air saja hingga airnya itu tinggal separuh. Mari kita rebus dan ikuti proses selanjutnya. Kemudian kita masukkan 3 gelas air ya sobat. Lalu rebus daun kreksen sebanyak 7 lembar. Ini direbus hingga airnya ini tinggal separuh ya sobat, atau tinggal setengah. Kira-kira 3-45 menit lebih. Diperkirakan sudah tinggal separuh, ini bisa dinginkan, lalu disaring ya sobat, ambil airnya. Ramuannya sudah jadi, cara minumnya 2 atau 3 kali sehari untuk mendapatkan kandungan daun kreksen ini. Setiap minum 1 gelas terutama menjelang tidur ya sobat. Ramuan ini mengandung antioksidan, vitamin C yang tinggi, dan dipercaya memiliki sifat antivirus. Dengan Anda rutin mengkonsumsi ramuan ini, akan dapat membantu mencegah flu, batuk, pilek, dan masalah yang disebabkan oleh infeksi lainnya. Baik sobatku, itulah informasi yang dapat kami sampaikan hari ini. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Mohon maaf jika banyak salah kata. Sekian dan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.